Etu 15, 10, enika thaka bacha khan para na, nohoile duita tinta bacha para ekta baba ekta ama ke palibo napara hoi jai na. Kiman bi ami mon bikhai. Khan para enika ke tani kena rasta par kuri thakishe, ami khan ke jaga dikhai dikhai berai thakishe. Hoile bi etia tu ki ase? Ketia tahan Dimapur te ahe, ami khan bhai tahan ke, etu jaga ase de, etu ase de. Praise the Lord, Isor ke bishi dhanyabad di ase de, aji Isor para enika ami khan ke din bhal bless kuri dia nimite Isor ke dhanyabad di ase. Aro this Sunday tu Father's Day ase, special day baba khan nimite. Etu nimite baba khan kiman jon para ami live video sai ase, apni khan sob ke happy Father's Day. Isor para 2026 etu la Father's Day tu aru bi good health, long life thaka la blessing ekta hobo nimite ami la prarthana rakhi di ase de. Aru moi enika baba khan ke kobole mon ase de. Isor para apni ke baba ekta banai dishe. To apni khali mangso la baba ekta nohole bi atma la baba ekta hobo lage de. Abraham nishina ekjon faithful thaka na, biswas thaka ekta baba hoi kena nijor la maiki para bi respect kura ekta hobo dibo lage de. Ami khan saishe koile to Abraham para ekdom biswas faithful thaka nimite tai la maiki para nijor la mota ke na eku kinika respect kuri ase hoile bi eku dibole napara na, eku kobole napara para respect para nijor la mota ke koishe, moi la Isor na, moi la Malik, enika matishe. Etu nishina aji apni bi ekta atma la baba ekta hoishe to, apni la maiki para, apni la bacha para enika apni ke respect kuribo de. Aru moi kobole mon ase, Joshua nishina ekta right te khara kura ekta, Joshua nishina right leader ekta, Joshua nishina hosa rasta dekha ekta apni ekta hobo lage de. Enika hoishe to apni la maiki para, apni la bacha para apni ke follow kuribo de. Etu nimite baba khan kiman jon para sai ase, Isor para bless kuribo de. Etu nishina aru bi dangor atma te bi ekta baba ekta hobi, mangso te baba nishina atma te bi ekta baba hoi kena family tu loi kena age jai de koi kena etu bi ekta wish kuri ase de. Aji tu moi enika parents khan la bi kobole mon ase, baba khan la bi kobole mon ase, ama khan la bi kobole mon ase de. Ami khan saishe koile bishi manu para Mother's Day, Mother's Day tu bishi bhal para mane. Hoile bi kunba jane tu Father's Day tu kunba tu ekdom normal te bi pathai de. Hoile bi ami kobole mon ase, Mother's Day bi, Father's Day bi ami khan nimite duita bi same ase de, duita bi important ase de. Kile koile ami khan la parents thaka nai koile moikhan dunia te thakibole thaka nai koile bi tai khan thaka para ami khan dunia te ase de. Etu nimite apni la parents ke bishi morom kuribo de, respect kuribo de. Bishi manu para ama la morom tu bishi jane hoile bi baba la morom tu najane. Hoile bi ami khan saishe koile to baba khan tu bishi bhag tu ami khan nimite life sacrifice kuri kena bishi bhag tu bahar te berai na, bishi bhag tu bahar te kam kore. Kiman sun heat hoile bi, kiman pani girile bi, tai tu ekdom tai laga life tu sacrifice kuri kena tai la maiki nimite, tai la bacha nimite tai tu bahar te kam kuri thaka para ami khan bishi manu para tu baba la morom tu najana hoi jai. Hoile bi sabi, baba ekta tu tai tu tai la gao kina bia hoise, kina dukh paise, etu sob tu pahori kena ami la maiki ke, ami la bacha ke kina kuri kena moi aram para thakibole dibo na, kenika tahan ke bhal school te pathabo, tate tu bhabna kuri kena tahan la life tu sacrifice kore. Aru etu bhabna kuri kena kam kura para tai la gao mosi bia hoile bi tai eku serious noloi. Ami khan nimite sacrifice kore. Etu nimite baba ekta tu ami khan laga life te bishi important ase de. Aru moi enika kobole mon ase, aji kiman jon youth khan na, nohole kiman jon aji dangor officer ase, apni khan sob tu apni la parents para sacrifice kura para aji apni officer ase de. Apni thaka manu hoise de. Kile koile baba para, ama para, ami la parents khan para tai khan khabole, tai khan enjoy kuri tu sob tu sacrifice kuri kena apni ke study kuribole dishe na, apni ke bhal school te pathaishe, apni ke care kurishe, etu para apni aji officer nohole bi apni aji ekdom bhal ase, gao bhal ase, aru etu dunia te thaki ase. To sabi, tai khan para enjoy kuri thaka sob tu sacrifice kuri kena ami ke di dishe, ami khan life future nimite bhabna kurishe. Hoile bi bishi manu para moikhan ketia dangor hoi jai, ketia thakibole start hoi jai, parents khan ke pahori jai na. Aru ekdom mon bikhai ekta tu ki ase koile to, baba aru ama ekta para bacha kiman thakile bi pali kena dangor hobole diye to na. Moikhan ke ena charai hoile bi, tai khan khabole bi ami khan ke sacrifice kuri diye to. Kunba tu 10ta bacha bi thake, kunba tu 15, kunba seven, kunba three, four ena thake. To iman bishi bi ama baba para sai kena, pali kena dangor hobole diye. Hoile bi ketia etu parents khan bura buri hoi jai, etu 15, 10, enika thaka bacha khan para na, nohole duita tinta bacha para ekta baba ekta ama ke palibo napara hoi jai na. Kiman bi ami mon bikhai. Tai khan para tahan la life tu sacrifice kuri hoile bi, ketia moikhan para tahan ke sabole time ahi jai, bishi manu para reject kuri tu sabi na. Nijor hi bhabna kuri kena, Moi la parents khan para kinika ami khan ke morom kurishe, pahori jai toh. Bishi itya toh saishe koile toh, itya toh ulta, ami khan la parents khan toh ami khan la modot lage de. Bacha time te enika ami laga experience. Ketia moikhan bacha thakishe, bosti para Dimapur te ahi ase, school puribole. Etu la time te ami khan rasta te ahi thaka time te, moikhan tu etu la time te bus para ahi thake, toh ahi kena adha rasta te boha time te, moikhan para parents khan logote, ami khan la ama baba khan ke koi thake, "Ama etu kini dibi na, baba etu kini dibi na," koile tu sob tu kini de. Aru takhan tu, ami la parents khan tu job kura manu nohoi de, hajira kura manu ase de. Hoile bi hajira kuri kene bi ekdam din bhor dukh kuri kena hajira kuri kene bi moi khan para khabole mon thaka tu khilai khilai kena ahishe. Aru etu nishina apna parents bi enika thakibo de. Ami khan para ki mangi sob tu de, tu moi khan para bhabna kure, ami la baba tu ami la ama bishi ase, ami khan la osor te na, ami khan la parents la hat te sob tu ase, poisa bishi thaka nishina bhabna kure, hoile bi tai khan la hat te na thakile bi ami khan nimite sacrifice kuri ase de. Aru ahi kena Dimapur te ahibo, ami khan nimite ami khan school jabole saman sob tu kini dibo, moi khan para ki mangile bi sob tu dibo. Eneka kuri kena ami khan ke loi kena berai thaka time te, moi khan para etu jaga bi ki ase hudile tu sob tu etu ase, etu ase, sob ami khan ke koi kena, etu ase de, etu ase de, sob tu ami khan ke koi kena berai thake, ami khan la parents khan para. Aru ketia etu gari rasta par kure, etu time te bi ami khan ke tani kena par kuri thakishe. Hoile bi ekdum itya mon bikha de tu ase de. Puila tu tai khan para enika ami khan ke tani kena rasta par kuri thakishe, ami khan ke jaga dekhai dekhai berai thakishe. Hoile bi itya tu ki ase? Ketia tai khan Dimapur te ahe, ami khan para hi tai khan ke etu jaga ase de, etu ase de, enika ase de kobole hoi jaishe toh. Ulta ami khan ke hudile tu na. Aru itya tu rasta par kura te bi moi khan para tani kena rasta par kurile time ahi jaishe toh sabi na. Dunia tu kiman bi change hoishe na. Bhabna kurishe koile bishi morom ase de. Etu nishina ami la parents khan tu bura buri hoi ase. Etu nishina life tu khotom hoi ase toh. Aste aste jai ase nishina. Aru moi khan para puila tu tai khan la upor te ekdum hope thaka nishina. Ami la baba ama tu sob tu ase, enika bhabna kura nishina. Itya tu moi khan la parents khan para ami khan logote, oh, ami la bacha tu paribo na. Ami itya tu komjor hoishe koile bi, ami la bacha para ami ke sabo, ami la bacha para ami ke modot kuribo. Ami la dukh, ami la bacha ke koile tu, ami la bacha para ami ke modot kuribo, enika. Ami la parents khan tu itya tu apna upor te hope kuri ase de, apna upor te trust kuri ase de. Hoile bi bishi manu para ami khan la parents khan para kinika ami khan logote trust kuri ase, kinika hope kuri ase, etu bhabna bi nakure, najana hoi jai. Aru age te koa nishina, tai khan para ami khan nimite sacrifice kurishe koile bi, moi khan para itya tai khan ke sabole time te toh bishi manu para ignore kure na. Apna parents ke bishi mon bikha bole. Etu nimite kiman jone aji ami la video sai ase, ek bar bhal para bhabna kuri sabi de. Apna parents khan para apni ke kinika morom kuri kena ase. Ami la parents khan para kinika ami ke morom kurishe etu nishina, apni ke bi enika morom kuri kena ase de etu nimite. Aji apni ke, apna baba ke, ama ke sabole time ahi jaise de. Etu nimite apni ki kam kuri ase, faithful kuribi de. Apni la kam bhal di baba ama ke khushi pabole dibi de. Hoile bishi youth khan para ulta baba ama ke bishi mon jokhom kure na etu nimite. Aji kiman jon para saise, moi apni khan ke kobole mon ase de. Right time, bhal time thaka time te apna baba ke, ama ke khushi para rakhibi. Aro tai khan ke thanks dibi, etu ase de etu nimite. This time la Father's Day toh moi sob ke encourage kuribo mon ase. Apna parents nimite pray kuribi, good health, long life nimite. Aru bi Isor para tai khan ke jiban bhal rakhibo nimite prarthana kuribi. Aru moi last te koise, baba khan sob kiman jon para saise, apni khan sob ke Isor para bless kuri dibo, aru good health, long life bless kuri kena aha sal enika 2027 Father's Day bi enika log pai kena Isor ke thanks dibo nimite apni khan sob ke prarthana te rakhi di ase de. Isor para apni khan sob ke bless kuri dibo de. Praise the Lord.